Tanang kalag sa purgatorio nga sa langit, ilabi na kadto na kinahanglan sa imong kaluoy, panabang. Walang San Miguel, panalipdi kami ning adlaw sa kasamo. Ikaw mo magbalantay, batok sa daw tandit ag sayawa. Ang Dios na hingilin kaniya, nag-ampo kami og himuan. O prinsipe sa langit no magbalantay, bo sa gahom sa Dios. Itambog sa kalayon sa tanas, ug layon natang espiritu. Kinsang natagaw diri sa kalibutan, naning kamot sa pagdaot sa mga palag. Amen. Maghimaya ka rin na inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo maghingilan nga mga anak ni Eva, nagapahupaw kami, nagagulo, naghila kami ning walog nga luhaan, na namong maglampo, ilingin mo kanamo imong mga matang manuloyon, ug tapos sa kaning pangilin, ipakita mo kanamo ang imong mahal nga anak si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maghop, ay manuloyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iyampo mo kami santos ng inahan sa Dios, aram mahimo kaming takos sa mga bisaad ni Kristo. Amen. O Diyos, kansang anak kabugtong tungod sa iyang kinabuhi kamatayon o pagkabanhaw. Napadangat ka namo ang ganti sa kinabuhing tunhay. Itugot na nga muyo kami, na pinagis kag mga landong na ni mga misteryo sa Santos nga Rosario, sa mahal nga Birhen Maria. Kiniya mo masunod ug madawat, sumala sa gisaad, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Litanya sa mahal nga Birhen, Ginoo kaluy-an mo kami. Kristo kaluy-an mo kami. Ginoo kaluy-an mo kami. Kristo dunggon mo kami. Dios amahan nga langit nun, kaluy-an mo kami. Dios nga anak mananobo sa kalibutan, kaluy-an mo kami. Dios Espiritu Santo, kaluy-an mo kami. Santa Trinidad Dios nga usa, kaluy-an mo kami. Santa Maria, iampo mo kami. Santa Inahan sa Dios, iampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay, iampo mo kami. Inahan ni Kristo, iampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia, iampo mo kami. Inahan sa grasyang Dios noon, iampo mo kami. Inahan nga ulay uyamot, iampo mo kami. Inahan nga putli uyamot, iampo mo kami. Inahan nga bugos, iampo mo kami. Inahan nga lunsay, iampo mo kami. Inahan nga ulay buling sa sala, iampo mo kami. Inahan nga ligugmaon, iampo mo kami. Inahan nga katingalahan, iampo mo kami. Inahan sa mayong tambag, iampo mo kami. Inahan sa kanunayang panabang, iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, iampo mo kami. Inahan sa manunubos, iampo mo kami. Ulay nga mapanguron, iamot, iampo mo kami. Ulay nga talahuron, iampo mo kami. Ulay nga dalaygon, iampo mo kami. Ulay nga gamhanan, iampo mo kami. Ulay nga maluluyon, iampo mo kami. Ulay nga matinumanon, iampo mo kami. Salamin sa katarungan, iampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, iampo mo kami. Kalis nga espirituhanon, iampo mo kami. Kalis nga dungganan, iampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon, iampo mo kami. Rosa nga dili matukib, iampo mo kami. Turi ni David, iampo mo kami. Turi nga garing, iampo mo kami. Balay nga bulawan, iampo mo kami. Arkas kasabutan, iampo mo kami. Ganghaan sa langit, iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, iampo mo kami. Bituon sa pagsangyaw sa maayong balita, iampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton, iampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala, iampo mo kami. Maglilipay sa mga nag-uul, iampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. Reyna sa mga ngilis, iampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas, iampo mo kami. Reyna sa mga manalagna, iampo mo kami. Reyna sa mga apostoles, iampo mo kami. Reyna sa mga martires, iampo mo kami. Reyna sa mga confessores, iampo mo kami. Reyna sa mga ulay nga maulay, iampo mo kami. Reyna sa mga santos nga tanan, iampo mo kami. Reyna ang ipanangkon sa ulay sa nga panulundon, iampo mo kami. Reyna ang gidalang adto sa langit, iampo mo kami. Reyna sa santos iamot nga rosaryo, iampo mo kami. Reyna sa pamilya, iampo mo kami. Reyna sa kalinaw, iampo mo kami. Pudiro sa Dios ang nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, pasayloon mo kami Ginoo sa among mga sala. Pudiro sa Dios ang nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, dungga Ginoo ang mga pag-anto. Pudiro sa Dios ang nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-an mo kami Ginoo. Iampo mo kami santos inan sa Dios, aron mahimo kami angayan sa magisad ni Kristo. Amen. Kampo kita, ipabanhaw na nga mo yung kami Ginoo, ang imong grasya sa among mga kasulikasan. Aron kami na ibalos sa pagkatao ni Kristo, tungod sa pagbalos anghel, pinagis sa masakit sa krus. Madalawang tangad sa maya sa imong kabanhaw, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nga Dios nung panabang mapabilin ta kanunay dinhi kanato. Amen.
Mga makalag sa mga matinuhon ng tinagod na tungkol sa kaluoy sa Dios, mapahulayan ta sa kalinaw.